Ye. Thatha ulunguzane. Baba. Hey, baba engubona phandle la. Baba lunguza. Baba. Umakhelwane lami utshintshanisa izimota yazi ngani izwizi. Hayi isela lelana. Kanti la usubhizi lisela lelana plus uyagula futhi. Yekela khonokho nkosikazi uyagula umuntu lwana plus lisela kula muntu ongakwazi lisela. Utshintshanisa izimota ngathi izwizi. Ngithi izolo ngimbone edlula lapha nge-Hilux. Namhla yi-Fortuner baba, imoto ezinkulu zodwa ezihambela le. Lisela, aniyakutshela mina siyamazi wa lisela. Hayi baba kodwa even ulisela kodwa uma uhamba ngaleyi. Hayi kuba lisela kulamsebenzi lokhu baba. Sona wazi uncemisela lisela baba lo ungatsho and enye into umnanzelele vele kuthiwa uthanda abafazi. Uthanda abafazi? Anjabo. Hayi ungalunguzi vele uzibonakale la asingene endlini asihambe singene. Kodwa sure baba kodwa uhamba ngezimoto eziningi ezitshiyeneyo thina sona sekuhamba ngenyawo every Hayi day. isikhathi siyeza Hayi, into hayi, zokusela baba. zibusiswanga nxa uNkulunkulu nxa sekunika uyakunika okungokwakho. Mina soze uhawukele into zokusela ngene endlini. Sure baba lathi sizahamba ngayo. Uyagcina ungishiya ngokusela uhawukele into zabantu ezokusela. Umuntu kabonga impilo enikwayo. Uthando umuntu uyakunikeza uthando lobe ngenalutho. Ukuhamba ngenyawo nami ngiyakwazi ukuthi even ukuthi umuntu uyavuka esinye ibhasikili. Bhayisikili. Akunika i-mountain yakho lami mountain yami siyajova. Unkulunkulu unika umuntu ngeziteshi and uyakwazi ukuthi sometimes engasinika imoto iyasigula isibulala. uNkulunkulu ezizathu plus enye into futhi mina ukuthenga imoto angikusapoti. Emakhombini lapha kule ndawo ezimnandi nkosikazi ngathi uyalalela ekuseni sisiya emsebenzini. Akuzisuze baba. Indaba kuthiwa lalela indlela ukuthi manje ngendaba leziyana. Baxoxa.